Il arrive parfois qu'un point, malgré ses incertitudes, ne touche pas à la courbe de tendance. Il s'agit d'un point singulier. Notez que lorsqu'un résultat expérimental est représenté par une croix, celui-ci a les mêmes dimensions dans un graphique qu'un rectangle de même hauteur et de même longueur. Pour identifier un point singulier dans ce cas, il faut donc s'assurer que la surface de ce résultat expérimental ne touche pas à la courbe de tendance. Comme Excel ne permet de tracer que des barres et non pas des rectangles d'incertitude, il faudra se les imaginer lors de l'analyse du graphique. En général, la présence de points singuliers devrait toujours être marginale et ceux-ci devraient donc être en minorité. D'ailleurs, lors de la présence d'un point singulier dans un graphique, il serait préférable de répéter l'expérience afin de valider son existence. Les points singuliers devraient généralement être exclus du calcul de la courbe de tendance puisque ceux-ci, étant marginaux, faussent la valeur des paramètres de la courbe de tendance. Il faut alors les identifier et les retirer un à la fois en commençant par celui qui est le plus éloigné de la courbe de tendance. En effet, il est possible que le retrait d'un seul point singulier fasse en sorte que d'autres points singuliers ne le soient plus. Pour ignorer un point singulier dans le calcul de la courbe de tendance, il faut d'abord effacer la courbe de tendance qui inclut ce point singulier dans son calcul. Pour cela, sélectionnez votre graphique, puis, sous l'onglet Format d'Excel 2013 ou sous l'onglet Disposition d'Excel 2010 et 2007, choisissez la courbe de tendance dans le menu déroulant. Appuyez sur le bouton Supprimer. Ensuite, il faut créer une autre série de données qui ne contiendra pas le point singulier. Allez sous l'onglet Création de votre outil de graphique, puis cliquez sur Sélectionner des données. Ce bouton est à droite du menu pour Excel 2013, mais à gauche du menu pour Excel 2010 et 2007. Dans cette fenêtre, appuyez sur Ajouter, nommez au besoin cette nouvelle série de points, cliquez dans le champ de texte Valeur de la série des abscisses, sélectionnez la feuille contenant votre tableau à l'aide de son onglet, maintenez le bouton Contrôle de votre clavier, puis sélectionnez les données selon l'abscisse en prenant soin d'exclure le point singulier. Cliquez ensuite dans le champ de texte Valeur de la série des ordonnées, effacez la valeur inscrite par défaut, maintenez le bouton Contrôle sur votre clavier, puis sélectionnez les données selon l'ordonnée en prenant soin d'exclure encore une fois le point singulier. Appuyez ensuite sur OK. Pour ajouter une courbe de tendance à cette nouvelle série de points qui exclut le point singulier, sélectionnez tout d'abord votre graphique, puis votre nouvelle série de points dans le menu déroulant. Avec Excel 2013, sous l'onglet Création, appuyez sur le bouton Ajouter un élément graphique, puis choisissez l'onglet Courbe de tendance. Si vous utilisez Excel 2010 ou 2007, appuyez sur le bouton Courbe de tendance situé sous l'onglet Disposition. Choisissez Autre option de la courbe de tendance, puis suivez les étapes décrites dans votre vidéo explicative. Ajoutez une ou plusieurs courbes de tendance dans un graphique avec Excel. Si votre graphique contient encore un ou plusieurs points singuliers avec cette nouvelle courbe de tendance, commencez par repérer celui qui est le plus éloigné de celle-ci. En appuyant sur Sélectionner des données et en sélectionnant la série excluant le point singulier, cliquez sur Modifier, puis répétez les étapes vues précédemment en excluant le premier point singulier que vous aviez identifié, mais aussi celui que vous venez de repérer. N'oubliez pas, par contre, que la présence de points singuliers devrait toujours être marginale.
Si vous voulez vous exercer à détecter des points singuliers, n'hésitez pas à aller sur modapi.com et faire l'évaluation de la section 7.2 provenant du cours interactif Mesures et incertitudes en laboratoire. Elle contient des exercices aléatoires autocorrigés.